Hari ini baburu ka Alang Laweh bersama Batur, Kiting. Semoga buruan hari ini membunuh lima babi, guys. Kama ka diarak lelek? Atu nan lapeh nian kini dah. Lah makan karan ni? Makan lah sudah, ngopi lah sudah. Makan goreng lah lah. Rokok satang lu dah tu, Lukman, Magnum ah. Kok rokok Magnum ni cek lah. Kok. Rokok. Lah ikhlas dah kah? Rokok lek ah. Rokok ah, malu ah. Ni Lukman rokok dah. Lukman, sari karajo pueh rokoknyo ngah. Kualitas Lukman ah, kalah di Magnum ngah. Ndak meh kualitas ilegal rokok mah kualitas. Liek lah, raso ambo sen. Indak. Kalau Magnum ngah, kalau di kota ndak masuak deh, ka kampuang kan. Kalau Lukman, kota mah sen pai rokok lah Lukman. Jan di biaso rokok-rokok ilegal kah? Ndak rancak nyo, sasak angoknyo. Cigok lalu lah. Ko bagi penikmat Lukman jan tasingguang lah. Yo, balai ilegal. Ilegal bala pakai. Tapi laku ndak rokok ko ndak? Kalah Marlboro adonyo dah. Baa ndak ka kalah, rago tu murah. 2.000 sabungkuhnyo. Ah, dapek, kok Marlboro dibali, dibalian ka Lukman ka pitih dapek ampek rokok. Ndak tahu dah. Ko kan ngah, kalau Lukman kan ngah, penikmat. Ndak meh penikmat asa barasuak samo ngah. Penikmat. Kalau Lukman kan jando-jando. Iko ga banyak penikmat kawan wak ado di Cague. Sia kawan dah? Abang Cago, Yonanda Martin. Ah, tu. Samo jo Lukman rokok ah. Lukman merah. Banyak kini lah, ampia abih lah. Itu kok dikeceng ke dah. Dah ndak cayo dah. Magnum kan ndak ka malawan ka Lukman kan. Maleh lele rokok ndak babandrol kan. Kalau Magnum kan, ndak jadi suko padusi kok dah. Rancak es dingin ni. Kok dingin. Ndak jadi deh, cek. Ndak angek deh, cek. Ndak kau lah padusi cek tu, mati salah padusi. Ah, tu kok deh, cek. Kok Lukman kan nyo, apa namo tu? Kemari suka seh. Tu untuak para mama muda. Lukman kan ndak namuah dah, abih badan sasak angoknyo kan. Cubolah sabatang Lukman kalu. Ndak namuah dicubo. Bo cubo. Lasiah Lukman nah. Rasa mama muda cek zaman kini ni mah. Ha. Ambo sa raso samo jo aia putiah, eh. Cubo dah bayang urang nan paliang rancak dah. Ndak meh san ambo cek ko rokok. Ndak, nyo penikmat deh bah cek dah kah. Ndak meh diraso san diraso tu. Nyo raso yo dinikmati. Ndak lamak rokok malam parak. Sia cewek nan dah suko? Ndak ado, tapi ka bini lai. Kau ado cewek-cewek lai. Iyo, sia cewek ka bini dah dah. Ndak ko lah dah tanyo ko nyo ambiak Popeye kah. Popeye pe perabot sejati. Aduh. Dah, itu yo, yo salut dak cigok kau dak dah. Kontak urang padusi urang tigo ado inyo sado. Baa ko lah sampai dapek kan ndak tahu. Salut dak cigok, eh. Tapi kini ndak ado nampak-nampak dah. Mah biaso lai duduak di nongkrong di kami samo. Oh, pas nongkrong ni, sadiang aja nak. Sadiang pensiun nak. Iyo, pensiun nyo. Nyo karajonyo lai aktif karajo ngah. Patang sobok aja, wak. Pai karajo. Wak ajak nyampai manciang nak. Ah. Wak pai ka Cague tah. Tu? Ah, tampek Doni. Yo. Wak ajak pai mamanciang. Manciang apo deh? Alin buek manciang tah ndak deh. Den ka pai malam minggu je. Den ngarek abuik je lu je. Lah karek abuik tah sobok dak. Nah, lah dikarek abuik je tu. Yo. Di sampai malam minggu. Ado cewek nan rancak, eh. Putiah barasiah. Ndak cayo lah, Popeye dapek cewek rancak. Ah. Badukun nyo lai cayo, ah. Badukun lah, eh. Kok badukun nyo dapek cewek, wajar. Nyo taputa sama ka dapek nyo cewek. Ndak ko dapek cewek rancak ni, eh. Kok pakai minyak sinyonyong nyo, bah, ndak ka dapek nyo dah. Pakai minyak agiah muaro dah. Iyo. Ndak sia namo cewek ado, ado urang Tuan Ciri ni. Tiok jalan ka arah-arah ka ateh, Tuan Ciri, sasuduak ateh. Lai kenal ajo paja itu, cak, ka padusi. Lai. Tu pernah samo sajalan juo tu nah. Nyo banyak cewek. Yo, tapi jalannyo nyo pakai kaki, pakai kaki dah, cek. Urang Silungkang ni duo cewek, ah. Silungkang. Nyo rajin nyo bapoleng, ah. Tapi Honda nyo lu lai ka ado lai. Lai nampak cai nyo bumbu, ah. Lai ndak lah tagadai cai. Oh, mungkin nyo jua, ah. Nyo jua. Kini nyo pai bapoleng, kadang ibo lah, kalau disuruah jalan kaki kan ndak mungkin. Iyo, ndak mungkin. Wak salang Honda kuat tu lai, wak salang. Indak, kalau disuruah jalan kaki, yo, buliah. Kanai lah partai lah. Kanai. Nyo kawan awak. Kawan awak. Tapi catu nyo Popeye deh, pilik-pilik catu nyo kawan awak deh. Kawan awak je, bacek urang lain nyo pernah itu kawannyo nah. Palaluan nah. Patut lah duo ampek deh. Yang sobok deh. Eh, patut lah bakaja deh. Lo pai baburu lah tadi. Urang pai baburu deh, mana ka karan se madok urang ka. Ba nan tali tahi bang anjiang ka. Jawab ko. Eh, ba sobok tadi. Tur ba ko, tali tahi bawa tur. Eh, iko bodyguard. Kok lapeh anjiang awak ndak sesu mancari deh, awak torai taruih. Ba nan suaro lo bali tali tahi ka. Nanti balapeh anjiang dah. Iyo, anjiangnyo baru lah. Anjiangnyo keturunan Blaster lah. Blaster lah. Iyo, apo Australia jo. Oke, dunsanak, di mana pun Anda berada, semoga dalam keadaan sehat selalu. Amin. Dan sabalum manunggu urang bakaja, kami akan babincang-bincang dengan seorang paburu yang tanamo di Kek Lasong. Namonyo Alek Margareta. Perkenalkan. Urangnyo, guys. Kenal nggak? Di wak ka batanyo ka Alek ko, guys. Di Minangkabau ko ado namo-namo bareh. Lai ko lah tahu nyo artinyo. Yang partamo, saudara Alek, lai tahu artinyo bareh anak daro? Ayo, kalau tentang bareh tu yo ndak tahu awak dah. Sabana ndak tahu? Yo ndak tahu, makan tu tahu eh. Lah masuak lah masjid tu tahu eh, ambiak piriang. Anak daro arti barehnyo, alun baranak alah marando. Ha, itu arti barehnyo ngah. Jadi, kok acok-acok makan bareh anak daro, jan sampai alun baranak awak lah marando. Tu yang partamo. Jadi, ndak buliah awak ando marando sabalun babini dah. Ya, rancak lah babini tu, eh. Ndak jando dah. Ha, ndak buliah bacarai-carai, jan sampai marando. Yang kaduo, di Minang ko ado namonyo bareh banang pulau. Lai tahu saudara Alek artinyo? Ah, tu banang pulau. Banang pulau tu alun dipinang nyo lah bailau. Ah, iyo gawat. Jadi, jan sampai wak pacaran-pacaran lansuang san ta'arufan. Beko, alun dipinang anak urang lah diantan, lah diosoh garamannyo dah. Tantu manangih nyo. Ha, tu alun dipinang nyo lah bailau. Yang katigo, ado namo barehnyo, bujang marantau, yo tahu? Bujang marantau. Tapi dak sabuik kuda deh. Arti? Dak tahu awak bareh dah. Awak lah magic tu tahunyo. Bujang marantau dah tu urang nan lah lamo mambujang, dak marantau-marantau, dak babini. Ha, tu nan bujang marantau. Sudah kah? Dak laku awak, masih di bawah umur. Alun bujang marantau dah. Ang galak lah, Tur. Yang kaampek ado namo bareh di kampuang ko, sokan, lai tahu? Sokan? Iyo. Ah, lai tahu dah. Artinyo? Alah arti, tang lupo lah arti ni. Sokan sasuai jo tampek awak baburu kini ngah. Baa tu? Sokan, sosoh lakian. Ha, jadi awak jo suruah. Ha, awak pai baburu di makan bareh sokan. Bareh sokan? Iyo. Tu sosoh lakian, jadi awak mancari beko, awak duo ciliang sobok awak sosoh lakian. Tu artinyo. Lai ka pandai nyosoh dah? Eh, tapi awak makan bareh sokan di, awak ndak kawok nyosoh, ha. Ya, iyo lah, iyo. Ngaku kalah di dah kini. Bisa lai tahu, Lek. Bisa dah. Di Popeye. Lai. Jo gadang ota dah. Iyo, gadang ota dah. Eh, Popeye ndak masuak gaya dah. Nyo lah bapitih nyo pai-pai kan. Ndak bapitih nyo pek awak ah. Ayo situ berengai nah. Alai jatuah dah. Lai. Kali kawan elek. Lai kawan juak nah. Ndak masuak gaya Popeye kan. Iyo ndak masuak gaya dah. Kok karajo nyo, eh nyo awak ndak nyo traktir nyo lupoan. Piculah duo acara reunian nyo. Habih pitih kian buliah nyo. Ndak bodoh nyo dah. Bodoh. Ndak tu nyo reunian nyo apo je. Nyo ndak damek nyo reunian lah. Ndak masuak gaya. Tapi nyo aktif waktu salut caliak Popeye dah. Iyo. Ciek bangga dinyo. Ndak tanyo ka dah cak tamek a Popeye dah. Kok tamek yo ndak tahu eh. Biar ndak sobok eh. Lai sobok dah SD. Tapi nyo kalua tu nyo masuak lah liak. Kalua masuak liak. Iyo. Tapi nyo aktif di bidang sosialisasi dia rancaknyo. Iyo, rancak. Sampai habih-habih eh. Salut dak cigok kan. Ha, di sini nak salut caliaknyo. Tu kama arah lai? Kama diarah pai buru lai? Hah? Kama ka diarah lai? Lah samak arah ni. Lah samak lai ndak bakasus ko ah? Eh, kami je. Lah samak baduo-duo lai ndak bakasus ah? Lapen taranak dah ka dalam dah. Oh, lapen. Ya. Ah, bakaja urang. Awak cari ciliang lah. Lah, cari ciliang lah. Lah. guys, lagi di puncak Gode. Di Bang Lai, Bang Jago. Kejaran pertama tadanga, guys. Patur siap-siap untuk melepaskan. Lepaskanlah ikatanmu dengan aku, biar kamu tenang.